Sound of heavy rain, distant thunder. Aman, whispering, scared, hello? कौन है? कौन बोल रहा है? Sudden silence, the rain seems to stop. Aman, louder, panicked, मेन सुन सकता हूँ आपको. अगर कोई मजाक कर रहा है तो बंद कर दे ये. A faint, distorted whisper, barely audible, मैं तुम्हारे पीछे हूँ. अमन, screaming, scrambling, कहाँ हो तुम? Footsteps, slow, deliberate, creaking on old wooden floorboards. अमन, breathing heavily, माँ, पापा, आप लोग हैं? ये किसका मजाक है? Door creak, slow, agonizingly loud. अमन, voice trembling, मैंने कहा था, ये घर ठीक नहीं है. Sound of heavy, ragged breathing close by. Aman, screams fading, no.